بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor báiyain, bóinain, mujahid, mumin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabaraka wa taalar toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Aiyó báiyain, báiye ki hoitó saádde ekkán añára dil kúliyóre fúni sai. Eçé kessú báiyain de hoódde, hoódde de asé ki nam hoó, Mog terrorist zibá asé yá, Mog bagi yá, Mog terrorist, Mog bagi yá. Hoódde Bangladecót zargói, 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 hoódde but gorí gorí zargói. Hoódde Tenna foijjé mazé beggín saitó giyé de, hoódde sóiya bili hoiyóre fítu kili fukká laimmiya. Bangladece becá beci istekbal gorér héen hoór. Bangladece Mog bagiré becá beci zoder héen hoór. Tóile dusára nombor mazé asé eçiya Cóñço Gouzo bili Abul Kasim bái, baade Busidongor Muhammod Cakir bái, tará ebbe tarana banaiyé, gom ói zogói, uggúa ói zogói, mili zogói, héen hoói ariya. Buzó? Zedún hátiyar dóijje de department asó, party asó, beggín uggúa ói zogói, gom ói zogói bili hoói, tói tarana uggúa lamaiyé de dahá zará. Anacid uggúa banaiyé de eriya. Tóile mor báiyain, buzó, ze manúic 45 bosór foijjonto Bangladecór zobinot zaiyóre Bangali koumor, Bangali gobornmentor fuñdor tole uñíte fori sai zaiyóre, uñíte fori taiyóre fura koumoré bekuf banai háiye loiyé. Fura de asé ki nam hoó, Rohingyare saport goré de dece, decótti magi kúzi aní háiyore, thiañgún Bangladecóre bolai diyé, Bangladecóre hátiyar gín dháli di felaiyé. Uitará baátti baáre oinno oinno decór nationality ola ói giyé goi. Mane, ze ar kessú accíl hín Bangladecór nationality ola goi, bura bara ói giyé goi. Ehón Bangali nationality ola manúic, oinno oinno decór nationality ola manúic, fura koumoré mari hábalaiyé 45 bosór foijjonto. Saiyó. Tóile de asé ki nam hoó, 45 bosór foijjonto Bangladecór mazé itará siyasot goijjé de óile, tóile 45 bosór foijjonto itará Bangladecór mazé party goijjé de óile, tóile party gorá, siyasot gorá, ze koumoré bekuf banai uñíte fori háiye, uñíte fori háiye, ze oinno oinno decór iyót asé bekuf banai. Tuáñra hodún 40 bosóijja, bura doijja foñsa, zenakur, nicakur, koumor katel, koumoré aijja foijjonto de asé ki nam hoó mariyaré hótom gorédde, hókkor jomatoré aijja foijjonto maitte, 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 hítara dendhak, bandhak, fisdhak, muúndhak raikké né ze. Héen hodún furan foñsa katel ókkolóre tuáñra de asé ki nam hoó, eén kiyólla hoóra? Gom ói zogói, uggúa ói zogói, uggúa ói zaiyóre de asé dec lailé uggúa óiyaré goró, dec laiyóre uggúa óile goró, hodé ubátti lailé uggúa, tuáñrattí lailé uggúa, héen kiyólla gorór báiyain? Eén kiyólla gorór, akol ebbe faihána loi borabor ói giyé goi níki? Hotá yián aní doona. Tuáñra uggúa no óiyo honóttor mazé, tuáñrattí uggúa uggúa no forér. Zattí bol óiye, zetarátti bol aiyé, bol óiye, hítara Arkanor zobinor mazé ki nam hoó age tuáñra larái goró. Keén? Ek party loi ek party larái goró. Zeéndilla Mog Bormá larái gorér, héndilla ARSA asó, RA asó, baade ARSA asó, tuáñra tiní party larái goró na. Larái goríyaré ek partyre ek party mariyaré hótom gorí félo. Hítararé saport goré de hín uddúa mari félo. No buzó? Tóile zibá uçó, híbaye decór azadi ólo, hókumot goró, híya baade WRA zénadde, dase Mog terroristor tabbe hín mari félo. Uggúa Mog terroristor, Bormá terroristor tabbe aiyér, uggúa zoura háfa aiyér fúañti. Tuáñra zoura háfa ki age maribá, náki Mog terroristor, Mog bagi tabbe age maribá, náki Bormá governmentor tabbe age maribá? Zodiyó tuáñra Mog Bormá terroristor tabbe age no maró dóile, hálas tuáñra hótom ói zaibá goi. Zoura háfaye, halantara háfaye, ekzonoré duizonoré kút mariyaré, dui ekzonoré hótom goríbo de. Uite kiyólla? Fura neze dhesare hótom gorí di félaibo. Tohón tola bilare mor báiyain, dase buzíbar hotá, onora aijjó bolod gorur akól ói giyói de, uggúa uggúa kiyólla goródde. Hoóñttiyar nafak foñsa, 45 bosór foijjonto fura nizor koumoré dase, Bormáre maijjum, Bormáre maijjum, Bormáre mare de hín, Bangladecór mazé siyasot goré de hín, Bormare mare de hín, Bangladecór mazé asé party goré de hín, refugee re mariyaré hótom goré de hín. Eé? Mog terrorist ore, Borma terrorist ore, refugee nojuwan ókkol besi félai de hín, besiyaré mari félaba de hín, zero point mari hótom goré de hín, Laldiya mazé fottí din maramari dito ARSA loi aiyé de hín. Mane, 44I loiyaré, YC loiyaré, duñredde de asé kina hókor jomaatore hóraf banaibolla. Héndilla beyadob anaçi ókkolore amottu uggúa óito kiyólla hoór. Zare ze mari hótom gorí fare. Ze uçíbiyot rejjal óile, beçar fua óile, Arkanor moidanor mazé larái goríyaré uth. Larái sára hono kisíma uggúa óni nái. Saiyó, bekufor hotá no hoiyó. Zodi baf bolod goru bekuf ódde óile, fuaye bekuf hotá bair goríbo. Zendilla Mondu Busidongottí ki hoó, Monduttí ze goni no zanuwa, bolotor fuain hodúne, bolotor fuain gulam boinne de Mog Borma terrorist ore ítara ki hoó? Hoó de Nolboinnar mazé 2000 asé, Hadir Bilor mazé 3000 asé, Sarir Malor mazé hoó de 4000 asé, Baggunor mazé 2000 asé, Mog bagi. Hoó de ya, hoó de Mondur mazé hoó de 3000 asé, hoó de Zailla Farar mazé hoó de asé kina hoó, 2000 asé, Hañri Farar 3000 asé, hoó de Cuezar mazé 4000 asé, hoó de kina hoó Goinna Fara, Munafek Fara, de asé kina hoó Munafek Farar mazé, íkeya, de asé kina hoó Peramfurur elaka mazé zedún asé, beggín beimanor fara ya. Beiman ókkol. E beimanor fara hínor mazé ar hodún beimane ki hoó? Hoó de Mog bagi eçé 2000, eçé 3000, eçé 4000, 5000. Ítar baf dadaye goni uddá no zane, e bolotor fua hánna bekar hóbor hoi boi táke, bekar hotá. Úi te Mog Bormar gulam de hétolla uá. Tohón tolla bílare báiyain, Abul Kasim bái tuáñró hoó zar, Mahámmod Cáker bái tuáñró hoó zar. Ar zedúgún maincé niki tuáñra, uggúa ói zogói, gom ói zogói, uggúa ói zogói, e goru sudá hotá ín no hoiyó. Haré uggúa óito hoódde, haré uggúa óito hoódde. Zenakur nafakire, óre de asé kina hoó dudor mazé de asé na miya dito hoódde né. Abodon hín no hoiba, maramari diyo. Maramari di ze nain ói fare. Añára beggún hítar fuañti óiyum de. Ze maramari di uçí fare. 45 bosóijja maru ókkol, foñsa ókkol zodi uçí fare de óile foñsa ókkolor fuañti óiba. Hókkor jomaat uçí faijje de óile beggún hókkor jomaator fuañti óiba. Mogor ki, eddháire eddháitte mari féla foribó. Hótom gorí féla foribó. Nam uddá buzái féla foribó. Nam no táka foribó. E are, hoóde ki nam hoó, Israila mahat, sóiya ki goru suda anari hotá ya, hoóde arusu, en anari hotá ín kiyólla, nam hín buzái féla foribó. Manúic hótom gora foribó de foribó, nam uddá buzái féla foribó. No buzó? Tóile dusra part or mazé aiyó. Era hoóde hoóde Bangladecót zargói, Mog bagi, Mog bagi Bangladecót zargói. Óre goru suda ókkole de, hoóde Nolboinnar mazé 2000, hoóde Hadir Bilor mazé 3000, hoóde Baggunor mazé 2000, Sarir Malor mazé 5000, hítar baf dadaye goni no zane uá. Bolotor fua de asé keéne Mog hotá cíkke, Mogor tabbe boinne, ó Mogor hes betar goredde, Mogor daya goredde, sun mana. No buzó, zonor bage no háite, monor bagore hábaiyore hótom gorí dedde. Eriya Mog bagi hín hoó. Mog bagiye Mondu azad gorer hoór, dase Arkanore azad gorer hoór, Mog terroriste, to Mog terroriste ya Bangladec kiyólla zargói? Abu Maji sáb hoódde beggín Mog terrorist, eggúa yó de asé kina nejasong no, to hoódde Mog terrorist de híyan dehá zar. Mane, to Mog terrorist de asé Mondu azad no gorí, Busidong azad no gorí, are, de asé kina hoó Bangladec kiyólla zargói? Ar Bangladece engori taawun kiyólla gorer, fán gorer. Labud Bangladece tuáñrare ehsani goredde báiyain. Agó ehsani goijjé, yaiyo ehsani goijjé de, goredde. No buzó, onora golot báfiyore Bangladecore hóraf hoódde. Aññíyo hoi hóraf. Lekin ehón saidde Bangladece de asé añárare dhoóñr dhoóñr ehsani gorer. Kiyólla mon buzí donde de, rit buzí git gaadde. No buzó? Rit buzí Bangladece, rit buzí git gaadde. Ruáingga koumor bútore de asé kina hoó, kessú manúic, ruba manúic, filmiya 5% manúic imandar mumin asé de. Aró 95 zon manúic, 95% manúic beiman adde munafek. Ruáinggar bútore tin kisím manúic. Ek nombor ma beiman asé, dui nombor ma munafek asé, tin nombor mazé kessú manúic mumin asé. No buzó? Allare dhora de muttoki mumin manúic asé. Tohón tolla bili mor báiyain, de asé ki nam hoó, Bangladece añárare keñce keñce zane. Añára hondilla nalaik koum de híyan, hondilla begairot koum de híyan, hondilla buzdil koum de híyan, hondilla de asé añára de asé ki nam hoó, zar koumore temariyare hótom gorí de híyan Bangladece bála zane. Zani baade ze koumoré hé ham gorédde. Hotá buzó né de mor báiyain? Kiyólla Bangladecór mazé ze Mog bagi ókkol thalaiya óiye, Mog bagi híin zodi Arkan azad goré goi hoói hoói aré no di feçáile, di feçáiyaré mari no félaidde óile, ítara hailla fúru Bangladec kobza goríbou. Tohón tolla bóliyaré uottí gom kuwalai Mog bagittú háro, Mog bagiré Arkanot nizaiyaré ki gorá badde, hoborostán banaiyó der. Tótolla sarí mikká lafót asé né, Bangladecé hóraf gorér hén no hoibá. Bangladecé tuñí yá dai maramari no dilé, Bangladecór APN fulic, RAB fulic, rifúzir kengot góli farer né? Tuñí yá dai maramari donor zoriya fura duniyair muúntu añáráre hóraf banai rakér. Kiyólla tuñí yá dai maramari di de tolla. Tuñí yá dai maramari no dilé, das kina hoi UN or bajet, Banglaye thiañ yó hái farer né? Bangladecór fulic rifúzir kengot góli farer né? No farer. Yá tuñí yá dai maramari di mori zargói, ítarattú suraite ana forer. Tó duniyairé hó Banglar gormenttú zana no forer, yían hosara manúic hén hoiyaré. Hé, tohón tolla zar funte mariyaré, zar fotte kurél mariyaré, añára fóto mui zargói di, meçir tola zargói di, boilde Rohingya koum. Tohón tolla bóli báiyain beci akol bono no kuwalaiyó né, beci elómdar no kuwalaiyó. Elómdar hote híte híyattú beyadob, akol bon kuwala de híte aró beyadob. No buzó? Tohón tolla ibá añára beyadobor nosol. Beyadob akol wala nosol. Tohón tolla bóliyaré dase ki nam hoó, tóile onora zibá hoóra, dase híyan no hoiyó. Hoóde dase ki nam hoó, Bangladecé hoóde dase ki nam hoó, Mog bagiré bol dedde, Bangladecé sómol edde, fólana gorédde, na, uottí híba gorédde, tolottí Arkanot zai morgói bóli hoiyaré kiyólla, Arkanor mazé alhamdulillah Allah taalar fozole, ki nam hoó, Azrail dase nazil óiye. Allaye Azrail toiyar gorí diyé, dase ki nam hoó Arkanor mazé. Bak hoilé hoó, Azrail hoilé hoó, Azrail dase dikké Moge. Azrail salamoré dikké Arkanor mazé. Hétolla Mog Borma terrorist dase foran átot loiyaré dar goidé, no buzó mor báiyain? Tohón tolla bóliyaré onora hodún foñsá gola, nafak, anaçi, dase zenakur, bodmac, baade koumoré mari hótom goróiya, 45 bosór foijjonto, héndilla fasek fajer, híinoré gom ói zaito goi halloi hoódde híyan. Ín bicí nalaek hotá, bicí anaçi hotá, abodon hotá hín no hoibá. Maramari do, maramari diyaré zibá naingó, añára fura koum híbar fúañti óiyaré dase ki nam hoó, Arkanor azadiré loiyum. No buzó? Eçé bútore maramari sára uggúa óibolla no hoibá. Ar maramari di zibá naingó, híbar zodi honó pablike, honó Ruáinggaye muhálef gorédde óile, taré yó fóri dase mijin furai mari donnán, dase faáthi híbattí ki de, foroze ain. No buzó? Zibá ar naingó, foóila ARSA loi maramari diya foribó, ARSAttí. Zibá naingó, híbattí ar moto Israeli mahal loi maramari diya foribó. Hétti zibá naingó, híbattí ar moto ARA hoóde, nobi sinna goru dóc, e goru dóc híba loi diya foribó. Baade diyaré zibá uçé, híbar zodi honókiye muhálef goijjé de óile, hítare mijin furaiyaré mari diya foribó. No buzó? Dec héngori azad goré de, decóre héngori thíng goré de, decór mazé héngori hókumot goré de. No buzó? Bangladecór gorment ehón meçir tole zaiyaré 4 bosór hókumot goríbo aró. Kiyólla? Muhálefa ziín asé híin mijin furai fisái diyé de tolla. Toi hétolla Emran Khan héndilla ham no goré de hétolla hókumot fai baade ó ziyól háitte. Dase Aung San Suu Kyi háitoró londi buri hókumot fai aró kiyólla ziyól háitte. E ham híin no goré de hétolla. Toi hétolla bóli ore mor báiyain, dase ki nam hoó, kúla kúla mela onoráre buzái diya zadde kiyólla, koum fana ói zargói, dec zargói, din hótom ói zaibói. Ze maincótti zobin no táke, manúic híinottí din hótom ói zagói, manúic híinottí koum hótom ói zagói. Toi hétolla bóli ore, dase ki nam hoó, beggún eriyaré zobinor azadilla bóli ore, dase janmal kurbani goríba bóli ore acá goromor, hókkor jomaat, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti óiyaré. Zindabad Arkan Rohingya Salvation Army, zindabad Arkan Rohingya Salvation Army PDF, zindabad Arkan Rohingya Salvation Army PDF. Jazakallah khair.